Makan aja, lapar. Makan. Jadi kita cari makan. Kredit, kredit, kredit. Kredit, kredit, barang kredit. Kredit, kredit. Itu kayak ada tukang makanan. Yaudah, yuk kita samperin yuk. Bang, jualan apaan, Bang? Ini jual panci, ginian, dandang. Emang lu doyan? Astaga, kata saya mah tukang makanan, Bang. Ya nggak usah nanya lu dong. Gua jualan apaan ini? Ya ilah. Iya, lu lihat Jelek dong. juga, Bang. Ya. Udah lapar ya, ya suwe ya. Iya. Eh, tapi ngomong-ngomong itu yang jualan panci giginya lucu juga ya? Iya. Manut, burung babe, kita jalan-jalan. Kita jalan manut. Ayo bunyi manut. Boleh. Be, Babe. Ayo si Babe. Borita. Panggil lo kemana, Be? Biasa mau ngajak main burung babe. Kok sendirian nggak ngajak Nya, Be? Sendiri, babe sengaja mau ngajak jalan-jalan burung babe. Burung babe juga butuh hiburan. Sayangan burung sama bininya. Udah bosen burung babe masnya. Ya udah, Borita ya. Kayaknya sini juga ntar mau ke rumah Borita deh. Ya main. udah, iya. Ya, Syukur-syukur ya udah. jadi, Be. Babe Ya. mau ngajak jalan-jalan dulu nih burung babe. Iya, ya. Be. Yuk, wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kredit, kredit. Babe. Hah? Bader. Ini ada di rumah. Ini ada di rumah. Iya. Lu dagang apa ini? Dagang panci second. Panci second. Abu buneng lap. Lah, kok ini jalan panci second begini lu dagangin? Ini mungkin bekas. Laku, Be. Ini ada sejarahnya ini. Waduh, Iya. kayak perjuangan lawan Belanda baik pakai sejarah. Iya, ini makanya barang-barang lama saya jual di rumah. Oh, lalu nanyanya kenapa emang? Namanya. Pesenan minyak. Iya. Terus Pesan ini semua. lah bujuk dalam barang-barang bekas begini sihnya mau dikredit. Iya, Be. Semuanya nih. Duh, pusing dah babe. Ini ada tapi di rumah. Ada di rumah, terserah dah. Oh, iya, Dia mau iya. kreditin apa pakai? Udah gigi lu sekalian kreditin sana sama Sika. Ya, ntar saya kreditin. Kredit, kredit. Lah si Nyak segala barang-barang bekas dikredit. Aduh, babe pusing. Terserah lah, bodo amat. Mana nih aki-aki? Dari sore belum juga pulang. Emang kalau ngayap kudunya diparanin mulu. Marah-merahnya ini dia ya. Coba ke sono kali ada ya. Burung mulu si burung mulu yang diladenin. Apa di burung apa-apa burung. Boro-boro bini mah dipegang-pegang sama dia. Biar coba nyari ke sono dah. Nah, ada babe. Mana nih pesanannya? Mana nih sinya? Itu mau babe. Nya kagak tahu katanya. Dan juga di jalan dari Bogor nyampe sini. Lah, uy. Orang si burung mulu yang diurusin. Boro-boro bini diurusin. Burung aja, burung lagi. Korita. Mau kemana? Mau Nyari kemana? laki-laki. Babe, ngeliat babe kakak. Lah, tadi lewat sini bawa-bawa burung. Lu bang burung mulu. Kagak Main tahu sama dia dia. kemana itu. Katanya mau ngoperin refreshing katanya sama burungnya. Udah bosan-bosan lah burung, baik. Kagak saben pagi, kagak saben Udah, sore. duduk dulu jangan Yaudah, yaudah. ngurusin babe aja. Yaudah, Darah sini. tinggi ngomel Ya. dulu. Ini nungguin di sini baik. Ngobrol-ngobrol, tenangin. Lu 3 minggu tuh tukang panci, orang lewat-lewat. Baru juga 3 minggunya, belum 1 tahun. Bukan apa, ono yang ono udah pada bolong semua panci. Suruh babe tambal. Tambah bocor lagi, bocor lagi. Ya capek deh. Kredit, kredit, kredit. Nyak kesel banget si Porita abisnya. Pagi burung, siang burung, sore burung, itu burung lagi yang dipegang. Jangan kesel-keselnya. Emang Babe mah udah adanya begitu. Hobi dia sama burung. Lo bukan Jangan apa? dipikirin. Ntar Babe enak, nyak yang sakit. Pegel jantung niatnya. Lah, pijitin. Lo mana bisa jantung dipijitin? Pijit aja sambil nyanyi-nyanyi. Keselnya pokoknya dah. Apa itu? Lah iya itu apaan sih? Kemana gue 3 minggu udah liat aja bang. Saya ini tahu Bang Gila. Udah, tapi sini baru tanya kemana? Iya, ini saya sini ya. Bang Badar, mana pesenannya? Ini ada nih. Udah 3 minggu udah lewat-lewat gue dianterin. Lah, si Ina mah sendirian. Lah iya emang apa? Ya, enggak, itu baru bekasnya. Baru lah ini. Tapi bagus kali ya. Bagus kali ya. Ini bagus apa enggak? Wah, bagus nih. Ini panci bukan sembarangan panci. Apa? Ini turun menurun ini. Turun dari mana? Nah, dulu nih pernah dipakai sama David Sandiago. Bos, terus ada katanya aku. Iya. Kenalnya. Orang kenal itu orang mana emang David Sandiago? Kamu orang mana itu? Chef, chef internasional. Sep apaan Sep? Ah, tukang apa itu, Sep? Tukang masak. Oh tukang masak. Iya. Terus turun sama Chef Duna. Dulu pernah dipakai Chef Chef Juna yang ada di TV-nya. Yang ada di TV. Iya, yang ada di TV itu. Oh, coba jangan lihat. Tuh, Bagus kali ini kita ya. bagus. Tahu itu, tukang dagang mah biasanya bilangnya bagus aja. Iya, bagus. Ini daripada kagak ada, omongnya udah pada bolong semua pancinya. Ya udah. Ini panci Aja ajaib jadi. ini. Ajaibnya bagaimana emang? Ntar kita tes. Pokoknya Beneran. beneran. Nah, coba panci di ajaib. sini turunin Ya. tuh. Oh iya coba ya praktekin ya, biar nya tahu cara makainya. Eh, saya praktekin ya. Nih, masih bukan sembarang pancinya. Coba-coba sini dibalik. Coba praktekinnya pengen tahu. Iya. Saya praktekin. Eh, ngomong-ngomong, Korita duduk sini. Biar nyampe deproknya di bawah. Oh, enggak apa-apa Duduk ya. ya. Coba praktekin bagaimana? Eh, saya punya beras nih. Ini beras mentah jadi nasi. Tuh. Lo kan bisa Korita. Bisa nih. Kan kagak ada apinya. Bisa nih ya. Itu beras ya. Enaknya kalau begitu mah. Hemat gas. Beras tuh ya. Tuh. Bisa jadi Iya, nasi. beras. Tuh. Ya dikit aja. Udah, Ini mantranya nih, kita tutup. Mantranya bagaimana? Bim salah bim jadi apa? Prak prak prak. Oke, jadi apa ya? Itu ya. Kita lihat nih. Wah, Wah, jadi nasi kan? Lah, apa jadi nasi ini? Bisa begitu. Apa bisa begitu? Ya, lupa doanya gimana? Doanya apa tadi? Mantranya, mantranya. Mantranya. Oh, ada apinya Macam ini. begini, bim salah bim jadi apa? Prak prak prak. Tuh, jadi Cobanya nasi. matang beneran nggak? Cobainnya. Coba nya cobain ya, takutnya bohong-bohongan lah. Ah, benar, makan. Beneran nasi. Beneran nasi. Ah, ada apa Nasi. panci? Wah, hebat amat ini panci ya. Ini khusus nasi. Mana ada khusus buat masak ikan? Bisa juga. Bisa kita Coba coba coba, yang pengen tahu. Ambil dulu ya, ya. Coba coba coba, Bapak nih. Iya coba lah. Ah. Kasih lihat dulu. Buat masak ikan. Oh, Ini apa lagi? buat masak ikan. Mecing. Iya. Gorengannya. Gorengan. Ntar bisa jadi apa ini? Ini bisa buat masak ikan, masak sambal, bisa. Bagaimana? Coba praktekin. Kompornya juga ya. Ini Lah, aku bingung. ajaib semua ini. Oh, tukang sulap kali taunya. Kakak. Ntar kalau udah ambil giliran pakai apanya bakal ikutnya. Jadi kibret-kibret apa? Aku amis. Nih ya. Sulap bukan sihir. Bim salah bim jadi apa? Prak prak prak. Oh, ikan asli. Lah, Oh, jauh pegang. mateng ini ikan. Iya ya. Tadi kan ikan mentah. Kan saya bilang. Nggak digoreng nggak apa-apa, cuma di mantra-mantrain bisa makan hebat. Hebat amat ini ngecing. Ajaib. Iya, ada semua ini. Coba dia cobain dulu ya. Iya. Ikan beneran apa bohongan? Benar. Makannya, oh. Tak mateng berita. Matang. Tadi mau gua amis. Iya. Enak kayaknya. Ah, enak. Enak. Coba coba dia kan tuh, coba cobain sama nasinya. Nasinya ambil dikit sininya, ikannya juga. Ini kita cobain kan ikannya ya. Pakai sambal nggak? Boleh, emang ada? Ada dong. Lalu bikin dulu kalinya, Bu. Bagaimana bikinnya tuh? Cabe-cabean, ya kan. Cabe-cabe. Boleh Cabe-cabean bukannya itunya? Yang biasa ada di pinggir jalan. Iya. Iya. Itu cabe-cabeannya. Cabe, ini bawang, ini cabe gede nih, sama kayak badannya. Montok cabenya kayaknya. Lu ngapain? Sambal katanya mau. Sambal lu kan bisa. Ya nih. Ulek dulu kali. Kagak, ini mah masih ajaib. Eh, coba coba coba. Ini gratis juga. Ya. Belum kalau belum jadi apa, prak prak prak. Ya, Punya sambal. Lah cabe kemana tadi itu? Itu Mau bawang. banyak. Karena tadi cabenya dikit, jadi sambalnya dikit. Kalau banyak jadi banyak juga ya. Lo bisa jadi sambal ya? Tapi coba-cobainnya. Cobainnya, sambalnya. Cobain cobain dah. Ya, nah sebulan ini nah. Uangnya. Oh, Enak bener dah. Udah. Coba cobain ya. Makanya. Ini cobain ya. Ya udah nya cobain. Cobain dong ya. Enak apa kagak ini? Nya lapar apa gimana? Oke. Ya. Udah, kalau gitu perabotan ungun nyeborong semua ya. Nah, beda saya. Ya udah beda-bedanya. Gimana? Itu bagus semua barangnya. Nah, itu dia pulang sepedanya bagaimana? Kalau Udah pulang jalan deh sono. Ya pacar mana? Panjer mah ntar gampang, minta sama babe. Jadi sama babenya. Ya udah, lu minta sama babe aja ya. Alamat udah. Lu pulang sono deh. Alamat udah. Alamat udah. Lu pulang sono deh. Alamat udah. Ya, barang-barang diambil semua, bandel nggak dapet. Apes gue. Action. Jangan ngeliat kamera. Action. Sambil ngomong tadi. Udah, mas baju bekas. Jual barang bekas. Kita main-main. Jangan ada. Cut, cut, cut. Suaranya kurang keras. Action.